Үс сыллаах баҕа санаа дьэ туолан сыанаҕа тыас-уус мааныта силбэһэн холбоһон тыыннаах дорҕоон кутуллар. Аҕыһуонус сылларга омуна суох Саха сирин үрдүнэн ырыалара дьиэрэйбит Кэскил ВИА бастакы састаабыттан Афанасий Попов уонна Александр Жирков бу бары өттүнэн бастыҥ инструменнары урукку кэми эргитэ тыаһаталлар. Оттон оччолорго кинилэр ансаамбыл тэрийэр баҕаттан бары мындырдарын, сатабылларын туһаналлара. Оччолордооҕу маны сунуур да диэн суох. Ыалы барыта кэриэһэ дьоммут умайбыт кипятильник хомуйдубут. Ол онтон дьэ бу балтараалыы километрэлээх оччолорго кипятильник быата, дьэ олору аҕаламмыт хомуйаммыт барытын изолентанан эрийэн барытын паайкалаан уһун сунуур оҥоробут. Аны буллаҕына туран эрэ ыллыыргар бу барабанныы олорорго ким да эйиэхэ микрофон туппат, манна микрофон туруохтаах. Стойка наада. Стойка наада. Онтукпунан Западнай Александр диэн ньучча сварщик баар этэ. Дьэ ол онно маннык тимирдэри булан аҕаламмыт устуойка оҥоттордубут. Ийэммит уҥуохпутунан туран эрэммит исписээн оҥоттордубут. Арамааммыт барабанщик кини буолан маннык исписээн олорорго дьэ олорон эрэммит маннык үрдүк буолуохтаах диэн тимир сваркалатаммыт аҕаламмыт барыта изолентанан эриэн бараммыт бары ыллыыр этибит. Оны ааммыныттан биллэн турар тэрилэбитэ бары биир куолаһынан ыллыыр этибит. Ол гыммы ыраада өйдөөбүппүт хас да куолаһынан тэҥҥэ ыллыахха наада диэммит. Оччоҕуна билигин оччолорго песнярыылары истэбит, самосветтары истэбит, саамай бу Россияҕа саамай тахсыбыт ансамбллар буоллаҕа. Оннуттан Чаран ансамбль кэнсиэриттэн сылдьыбыт киһи быһыытынан билэбин. Энньэ дьэ куоласкар ааран дьэ онтон аны куорас бары микрофоннар манна дьэ куоласкар ааран ыллыыр буолбуппут. Ити курдук аан маҥнай саҕаламмыта. Ол гынан баран аҕуһан түөрт аҕуһан биэс сылларга манна Маргарита Суворова диэн ырыаһыт кэлбитэ. Ыһыах саҕана онно буоллаҕына австрийскай микрофоннаах ата маннык тимир үрдээх үчүгэй звуктаах тыастаах уустаах дьону биһиги сүбэлэһэн бараммыт тиэммит кэннигэр тиэн микрофоҥҥа атыылаа диэн көрдөстүбүт. Ол көрдөспүппүтүн киһибит сөбүлэстэ. Ээнньэн бу микрофон атлаһаныллыбыт. Икки мөһөөххө австрийскай микрофон. Оччотооҕу киһи ыйдааҕы хамнаһа улахан хамнастаах киһини мөһөөх буолааччы. Ону биһиги бу туох баар бары харамааммыт тохтоммут кыттыһаммыт ол микрофон атлаһан ыллыбыт. Ол микрофон була простой микрофон буолбатах, средняй, высокай уонна низкай частоталаах бэйэтэ бурдук микрофон иһигэр. Муну сиритигэ холбоон баран средняй, высокай уонна низкай частотаҕа хайда бары холбуугун. Маҕаҥҥа гитара диэн оҕот. Оны хакаана бу маны гитаралаадым. Мас гитара. Боростой гитара. Аны оччолорго 15 соккумай это хасырата аны накуруккалаах үйбэс тухастыты хоккомайга э хоккомайга үйбэс соккомайга атлаһан ыллах э сакаастаан ылбытым дьэ ол гитарам дьэ кэллим аны Коля эмиэ бэйэтэ гитаралаах баһылаата да ону Коля бас гитара тутта мин иритин гитара туттум ону манна били туохпутугар иһигэр бу аһаҕастаах маннык мас гитара ол иһигэр микрофона ньамаран дьэ кэнсирдээдибит эбии манна дьэ просто бис буга дьэ Ону буллаҕына бастакы ыллыабытыан буллаҕына онус кылаас диэн умнуллубат онус кылааһы ыллаатыбыт дьэ. Умнуллубат онус кылаас диэн. Үҥкүлүүллэр аҕай наһаа үчүгэй үҥкүлүүн. Онтукайбытын просто киэҥ аттата кэнсиэҥҥэниттэн таансылаатахтарына просто уончата ыллыыбыт. Аҕыйах ырыа, үс түөрт ырыалаах быһылаата. Уонна хыттыа диэн үөрэттии быһылаата дии. Хыттыа диэни Дьаһаамай шейка буолла шейка диэн оччолорго шейкаҕа ыттыныллыбыт вальсалары умнуллубат онус кылаас бүттэ. Киэни быа просто. Ис түөтүраны ынырыктык астаналлар этэ оччолорго. Наһаа үчүгэй була. Дьэ аны кэрэхсэтэммит аҕыйах ырыа ис ырыабытыллаан баран баран мунньанабыт. Сулустарбыт. Онтон онтон дьэ кэлин кэлин дииллэр такамыт эмиэ ис ырыабытыллыбыт. Билиҥҥи кэмҥэ фонограмма тахсаҥҥын бэлэм ырыаны мелодиятын үөрэттин даҕаны ыллаан киирэн барыаххын сөп. Онтон дьэ хаманна олорон эрэҥҥин бу холобур барабааҥҥа олорор киһи түөрт салаата тэбис тэҥҥэ хамсыы олоруохтаах уонна тэбис тэҥҥэ ыллыы олоруохтаахын ырыаҕын. Аны булана ол биһиги арамааммыт сүрдээх уникальнай музыкальный талааннаах киһи төрүт торуой куолаһы тириэк куолаһы ыллыыр. Куоласка арааран ыллыыр диэн өссө ыарахан. Ону барытын толорор этэ бу уолаттар гитараҕа оонньуу-оонньуу тус-туһунан гитараҕа оонньуу-оонньуу ыллыыр билиҥҥи ити онон тыыннаах музыка онон сүрдээх интэриэһинэй уонна ыарахан мээнэ киһи ылсыбат. Кэскиллэр сулустара 1986 сылга умайар норуоттар икки ардыларынааҕы «Мирный поет о мире» ырыа күрэҕэр кинилэр Гран-прины ылаллар. Болгарияттан, Германияттан, Грузияттан, Сэбиэскэй Сойуус үгүс куораттарыттан кэлбит музыканнар бу иэйиинэн уонна дьоҕурунан айылҕа маанылаан хатаҕалаабыт сахаларын сөрү диэн сөҕөллөр. Ол 33 сыл анараа өттүгэр кыайыыны аҕалбыт ырыаларыттан биирдэстэрин Инструмент диэни туппатахтара ырааппыт дьон бүгүн долгуйа толордулар. Кэскил хас да көлүөнэ ырыаһытын холобуругар улааппыт музыка иэйиилээх ыччат нэһилиэккэ үгүс, онон бэрт сотору саҥа бөлөх тэриллиэҕэ. Быйыл сайын биһиги улууспутугар бу тыыннаах музыкаҕа улахан фестиваль буолуохтаах. Оннуттан дьэ кыттыахтаахпыт диэн. Оннуттан бастакы оонньуубутун быйыл эмиэ ыһыахха аһаҕас халаан анныгар сынньалан Михаил Николаевич Тихонов аатынан сынньалаҥ пааркатыгар дьэ эмиэ онньоон иһитиннэриэхтээхпит дьоммутун эргэбитин сүрэхтиибит аа. Биһиги тыыннаах музыканы уонна ырыаны олуһун диэн сөбүлүүбүт, ырыа куттаахынан илик буоллахпыт дии. Онтон мин манна махтаныам этэ бу оппортунаны ыларбытыгар биһиги нэһилиэк иһинэн муниципальнай силовой программа оҥостубуппут бастатан туран уонна биир ньыгыл Россия партия ыытар бу Министерство культуры Российской Федерации ыытар конкурстарыгар кыттаммыт бу федеральнай харчыны ыламмыт атыластыбыт. Ньанан хас эмэ сылы быһа дьэ былааннаабыт былааммыт олоххо киириитэ диэн бу хаамай үчүгэй түгэнэ буолар. Онтон ханнык аппаратураны ылабытый диэн боппуруоска наһаа улахан иҥнэр этибит, хаарбахтыыр этибит. Ону хата уолбут Григорий Григорьевич Мочкин Хэппи-Чак бөлөххө оонньуур буолан кини Дьокуускай куоракка маҕаһыыннары кэритэ диэн бу именно бу гитараны ылыахха, бу чопчу бу маны ылыахха, бу манны кыныахха, бу комбо бассар, бу ударный установка билигин хаамай олох күүскэ аан омук иһигэр биллэр диэн олох үчүгэй баайытыгыннык талан олох чуокка профессиональнай оборудованиены барытын атылаһан аҕаллыбыт диэн сөп. Онон Дьохсоҕоҥҥо саҥа дорҕоону чаҕылхай толоруулары истэрбит эрэбил. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.